Diresaun Alta Kompetisaun CJD ezekuta ona dolar amerikanu 1.132 dolar 15, tinan 2022. Diretora Alta Kompetisaun, Sekretária Estadu Juventude no Desportu, Maria Luísa Monteiro, informa lia hirak ne'e bainhira enkontru ho jornalista iha programa Café Dader, iha Salaun Magna CJD, sesta-feira, loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. Maria Luísa Monteiro hateten, orsamentu ba anu fiskál 2022 ne'ebé kolokadu iha Diresaun Alta Kompetisaun montante 1.132 dolar 15, ezekuta hotu ona ba programa dezenvolvimentu kapasidade organizasaun desportu no realiza eventu nasionál. Eventu nasionál liga ba atividade kampeonatu nasionál ne'ebé federasaun sira hala'o iha tinan 2022, ne'ebé federasaun barak mak realiza hotu ona. Aleinde ne'e, eventu nasionál husi federasaun balun seidauk realiza, mas iha prosesu akademia futeból juvenil prosesu hala'o hela, liga futeból iha prosesu no kampeonatu nasionál balun. Orsamentu ba iha realidade tinan ida-ne'e ba programa rua maka 1.134.015 dólar. Ida-ne'e ba programa ida dezenvolvimentu kapasidade organizasaun desportiva sira. Dezenvolvimentu kapasidade institusionál ne'e maka orsamentu apoiu ba fundus operasionál ba ita-nia organizasaun hanesan Konfederasaun Desportu, i depois Konfederasaun mós fó fali ba iha federasaun sira ne'ebé mak afiliadu. I depois ba iha CPNTL, ba iha Sentru Treinamentu Futeból Juvenil, ba funsionamentu sekretariadu, nune'e mós ba iha sira-nia kompetisaun sira, ita hatene katak agora daudaun kompetisaun iha ba idade 16 la'o hela, ida-ne'e mak orsamentu apoiu ba fundus operasionál sira. I depois, ida fali programa ida mak realizasaun eventu nasionál. Realizasaun eventu nasionál sira ita apoiu ba iha kampeonatu nasionál sira ba iha federasaun sira. Tinan ida-ne'e ita iha, ba iha tinan ikus, iha fulan tolu ikus nian, atividades ne'ebé maka diresaun sei halo, ezekusaun, tinan ida-ne'e diresaun nia orsamentu ezekuta hotu ona. I atividade sira ne'ebé maka sei halo iha, liuliu iha tinan ikus ida-ne'e maka primeiru, estabelesimentu akademia futeból juvenil, ita-nia prosesu la'o hela. Ida seluk maka liga futeból, nia prosesu mós agora daudaun iha Federasaun Futeból, hein sira halo diskusaun ou aproximasaun ho órgaun liga para depois bele halo rejista, no bele organiza mós liga. Kampeonatu nasionál ba Federasaun Xadrez, ida-ne'e prosesu la'o, ba kampeonatu nasionál ba Federasaun Siklizmu, tuir kalendáriu sira konvite sai ona katak dia 18, sira organiza ona, realiza ona kampeonatu nasionál. Husi orsamentu ne'e koloka ba Semináriu Nasionál Antidopajen ba atleta selesaun nasionál, no mós ba ofisiál estrutura federasaun. Nune'e mós eventu nasionál seluk hanesan Liga Voleibol Terseiru Divizaun husi munisípiu hala'o hotu ona. Manán-na'in sira kontinua mai kompete iha Segundu Divizaun Liga Voleibol iha Dili remata ona. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.